a ruat lo tein kha hlan a rak pemi vialte zong nih ruat uh law. CNDF nih Hualngo a rak kah lio ah khan, kanmah CNA camp zong a rak kan kah chih lio ah khan tlang an rak au. Kha khan zan khat ah 60,000 leng a chuak. Mah kha kha a ṭha maw ti tikah a ṭha, phaisa a chuah kha a ṭha. Asinain van zoh hmanh uh, Chin miphun Hakha kan si ah, Thantlang kan si ah, Falam kan si ah, Tidim kan si ah, mah hi kan thlau a herh ko ti ka ruahmi cu kanmah miphun le miphun karlak ah u le nau chungkhar pakhat buaibainak te hmanh ah mah te khan khan na cawl ah zei ruangah dah atu ah hi tlukin kan chungkhar dihlak in kan inn chung, kan inn le kan lo tiang chuh hrawh dih a timtu ralhrang nih mah tluk a kan norh i a kan kip in a kan fuh cuahmah lio hin dai tein um khawh ko timi ka ruah ah hin ṭha tein rak tuak ve hmanh. Atu caan a kan zohmi mipi vialte zong atu kan rak aumi hi video ai zat i a zat lan a ṭha cang, zat ka ti piah seh ti piahmi khi a si lo. Kha ka theih bak ding. I cuanh sawhsawh zong rak cuanh ding a si lo. A herh bak tiah ahohmanh hi nuam ngai in zaang ol ngai in a ummi hohmanh kan um lo. Rianṭuan pah, thadit pehpar ah i hmu ka cim lo in he chatiah kan rak au ve mi hi a si caah i kan miphun chungah kha thinlung put kan rak ngeihmi kha mah u le nau buaibainak te hmanh ah mah te khan khan kan cawlcang va si kaw, ziah u le nau buaibainak cu chikkhat te si le dang na ai seh, a ṭha ṭhan dingmi si ko. A hmaan kan rak pekmi kha kan a ṭha tukmi si ko. Cun nak cha cun atu ah kan unau rual dihlak in, Chin miphun dihlak in CB le CC ka cu chim zong ka hau lo, Chin kan si ko, a min an i bunh sawsawh bia ka si, kan i khat dih. Mah cu dirhmun in hloh a kan timtu ralhrang nih a kenkip a kan nam lio caan ah kan kut a tawi rihmi, kan daih ko rihmi hi zei thinlung put set tak Chin miphun nih kan ngeih. Tappi tiang ruahnak lawng thinlung taktak maw kan ken ko. Pumpak cio a hal hmanh uh. Kha lio caan i phaisa a rak thotu vialte, 500, 1000 maw, 200 maw, 100 a rak thotu vialte nih khan ṭha te van ruat ṭhan uh law, atu zan dirhmun ah hin te kan cawl ṭhan lai lo maw? Mah tluk in ralhrang nih a kan nam, kan ralkap pawl zeitluk in dah an tha a bat i, zeitluk in dah hliamtuar an tam i, zeitluk in dah a thi an tam. Asinain atu zan caan ah mah kha kong kha chimnak nawl ngeimi ka si lo. I ralkap kong cu a chung ral a tumi nih a herh a za an chim te lai. Asinain kan din tuai lo, an tha a ba tuk cang ti tu cu kan theih a ṭha. I kan fale, kan naule thisen i put in maw tlawm kan rak an suk hna lai. Ṭha tein ruat hmanh uh kan pi hna. Aho rian dah si atu i hi thawhbur hi kha rak pe uh kan ti lengmang mi hi aho khi dah kan rinh cio? Aho nih dah pek hlei lai? Nangmah le keimah nih 50, 100 te kutte kan samhmi te nih hin kan ralkap hna hi caan zeimawzat hmai a norhter hna dawk aw. Atu dirhmun ah hin kan thi a dai, zeidah an tuah? Ral an tei ta lo ahcun van tei cangka in tlawmpal te van lak khawh deuh paoh le van ap khawh deuh paoh khin vur phaisa thawh khi a si ding a si lo. Kan thazaang atu bantukin hi tluk awlokchong vansan kan um lio, cisan pakhat pahnih te van puah awk hmanh hi ruah cepmap te an um lio caan bak i kan dirkap hna lo a si si ahcun zeitluk in dah Chin miphun hi hmailei kan i chir te lai. Ramleng kan phan cang, kan rian a si lo tiah na ruah men lai, ka ruah men lai. Kan ruah ding zong a si lo. Tuak hmanh uh, ṭha tein ruat hmanh uh. Mah hihi lungfak tein ngaihchia tein dawh kan chim. A caan zong a si cang. A piat te chim ko ahcun atu Texas Dallas ah ka um i 2010 in nihin ni tiang hi CNF, CNA cawlcanghnak Chinland Club a si ah, khoika a si ah, phaisa a rak khawltu peng, a cawlcang pengmi, it caan hmanh ngei lo rian ka op thim te hi motor i mawng in inn kip te a rak vak i thla khat kum khat a 50,000 thawh a rak halmi dirhmun in nihin tiang ka kal tikah hin, ka zoh tikah hin Chin mipi zei ruangah dah mah ti hin hin kan um. Atu ah hin tukum kum khat chungah Dallas ummi hi Laimi hi 9000, 10,000, 15,000 lengpi kan si i, hi chungah hin fang khat hmanh a pe lomi nan dawr hi state dang zong an tom, an tampi lai. Necktie he, suit he, coat he pumh ahcun morning na dam maw ti kut tlaih ṭha huarpi in, ziah kan mit kan i chin, na rian zeidah na phil? Pastor thok in, Khrihfa upa thok in, nubu upa thok in, mino upa thok in rian hi a ngan le a fa hi rut tuah u. Miphun timi hi miphun ka si cu. Mah hi vialte hnunglei chit riangmang in kan miphun mah tluk thisen a luan lio le mah tluk i awlokchong vansan kan um lio ah ol te zok ngai in biachah tikah kei cu ka lungtling lo. Bawmh cu hei ti hrawng kut thlir hngap hei ti bantuk. Ṭha tein ruat hmanh uh.